Чӑваш Енре пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли май чылай. Вӗсенчен пӗри ҫулсеренех пин ачана паракан республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗ. 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫул тултарман вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм ҫулталӑк укҫа илсе тӑрать. Вӗсенчен 35-шне ҫак кӗмӗле памалла пирки калакан хута Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ алӑран тыттарчӗ. Студент, вӗрентекен, тухтӑр, культура ӗҫченӗ, спортсмен. Залра такам та пур. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем те, вӗсем вара улттӑн, хальхинче правительство ҫуртӗнче. Пухӑннисем пурте пултаруллисем. Ку маншӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Эпӗ Раҫҫей спорт мастерӗ армрестлинг енӗпе шутланатӑп. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ҫыравҫӑ, Раҫҫейри журналистсен союзӗн членӗ. Ҫапла стипенди пани вӑл ҫамрӑксене малалла тӑрӑшса ӗҫлеме пулӑшать тесе шутлатӑп. Ҫамрӑксем ҫулсерен Чӑваш Ен ятне ҫӳлелле ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулта Раҫҫейри студентсен ҫуркуннийӗ фестивальте республика команди гран-при выляса илнӗ. Иволга форумра пиллӗкмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Чӑваш яш-кӗрӗмӗ иртнӗ ҫул ҫӗршыв шайӗнче пӗрре мар палӑрнӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫаксемпе ҫеҫ лӑпланса лармалла маррине каласа малалла та ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.